Nyob zoo tsoom me phooj ywg hlub thiab tshua, ntawm no kuj yog Nyab Khe ua ntej yuav los mus piav zaj dab neeg los yog dab neeg dab no. Kuv xav ceeb toom hais tias yog nej leej twg siab me no ces tsis txhob los mloog thiab tawm mus mloog lwm zaj. Ua tsaug. Ciaj los hlub, tuag los nco. Kuv yuav los mus piav txog hais tias kuv pom li cas rau li cas, tab sis yuav ceeb toom hais tias zaj me neej neeg no tsuas yog kuv piav kuv yawg ntawm kuv xub ntiag kiag xwb. Txawm zaj neej neeg no xws li koj zaj los nco hais tias nws tsis yog koj zaj es nws yog kuv yawg zaj xwb. Thaum kuv xeev xwm thiab kuv nco tau los, thaj tsam ntawd kuv twb muaj li 7 xyoo lawm. Peb pog thiab yawg los nkawd puav leej nrog peb nyob vim hais tias kuv txiv yog tus me tub ntxawg ntawm nkawd, nkawd thiaj li los mus nrog peb nyob, vim ntawd yog nkawd txoj kev ntshaw. Vim kuv niam yog ib tug me nyab siab loj, kuv niam thiab txiv nkawd tso siab hlo cia pog thiab yawg nkawd los nrog peb nyob. Pog thiab yawg nkawd ob leeg sib sib hlub heev kawg nkaus li, thiab pog los tsuas nco tshwj zias txhua yam rau yawg xwb. Thaum tsaus ntuj es pog yuav mus pw es kuv yawg tseem tsis tau npaj tau mus pw xwb mas, kuv pog yeej zaum zov kom yawg ua nws cov dej num tag tso es nkawd ob leeg mam li mus pw ua ke. Pog thiab yawg nkawd ua txhua yam ua ke, tsis hais da dej lossis noj mov. Thaum peb niaj tag kis mus taug kev ua ke los pog thiab yawg sib tuav tes rawv li ib khub nkauj nraug uas sib sib hlub xwb. Xyoo 1996 ntawd, tsis muaj txoj me hmoo, kuv pog thiaj tau xiam vim kuv pog mob stroke lossis txoj hlab ntsa saum nws taub hau tau tawg ces nws thiaj li tau tag lub neej txoj sia. Thaum pog tuag kuv twb muaj 12 xyoos lawm. Txog caij peb thau pog los tha, tej kwv tej tij los kuj yeej tuaj txhij vog, tej dej num los peb yeej muab ua nyias ua nyias ib qho kom tau ib lub zoo ntees rau pog ua zaum kawg xwb. Vim kuv muaj 12 xyoos xwb ces kuv niam thiab txiv kuj txib kom kuv nrog kuv tus nus hlob wb zaum zov pog thiab xyom. Peb tha pog tau ob hnub ces peb kuj coj pog mus zais lawm. Thaum peb rov los nyob peb lub me tsev qub, tab sis zaum no kuv pom kuv yawg tib tug me ntshaus ntsho, vim nws nyob ib tug me kho siab khuav tsis muaj tus khub ib yam li yav tag los. Txawm kuv txiv thiab cov txiv hlob lawv sawv daws txhib kom nws mus yuav ib tug pog rov qab los nrog nws nyob es nws thiaj li sov siab los kuv yawg yeej siab tsis kheev. Suav ntsoov tau plaub vas thiv dhau tom qab peb faus kuv pog tag, ces kuv qhia rau nej hais tias peb tsis tau tso kuv pog plig vim hais tias yawg yuav tos kom txog caij nplooj ntoo tawg tso yawg mam li ua ib siab tso pog plig. Hmo ntawd kuv mus pw, ua cas kuv hnov leej twg taug taug kev thiab hnov ob sab ko taw sib sib xuab zoo li thaum uas ib qho dab tsi daig koj ib sab ko taw es koj muab plhws, koj sab ko taw plhws sab ko taw pem kom qhov khoom ntawd poob. Sij hawm no twb poob li 11 moos tsaus ntuj lawm tab sis peb tsis tau pw vim hmo ntawd yog Friday lossis txog vas xaum vas thiv, es peb tsis kawm ntawv ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tso peb nyob lig. Thaum kaj ntug tag kis, kuv hnov kuv yawg piav rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias, Niag poj ntoo ntawd los mus tsuam kub ib hmo nkaus, ua rau kub pw tsis tsaug zog li. Thaum yuav txog ib tag hmo ntawd na, kuv tab tom sawv mus tso zis los txog ntua na has, es yuav tuaj dab ntub yuav tsaug zog na cas kuv hnov sab ko taw xuab xuab na zoo li niag pog thaud na. Ua cas hnov nce hlo saum kuv txaj ces nws cia li tsuam kiag kuv lauj. Kuv tig ntsia na has cas yog pog tiag los pob, ces kuv thiaj muab pog cem cem tag, pog thiaj li tso kuv mos. Kuv txiv kuj kom peb hlob saib ces hlob kuj saib ces hlob kuj hais tias nws twb kho qhov niag ntawd rau, es kom peb tsis txhob txhawj. Peb hmo tom qab xwb ces yawg thiaj ua ib tug npau suav hais tias nws mus ncig teb ncig chaw txog tej qub tej zos, es nws los mus pom kuv pog nrog rau ib lub tsev nqeeb. Thaum ntawd nws pom pog, nws kuj tias pog hluas hluas thiab plaub hau ntxhee yees. Yawg kuj mus txog rau ntawm pog ces pog thiaj hais rau yawg hais tias, Koj puas nyiam kuv lub tsev na? Koj puas kam los nrog kuv nyob ne yom? Yawg nco dheev hais tias yawg tseem tshuav nws cov qaib ces yawg thiaj hais rau pog hais tias, Pog, kuv los nrog koj nyob tsis tau na, tsam tub xeeb lawv tsis saib kuv cov qaib ces lawv tuag tas. Pog npau taws ces pog lub ntsej muag hloov ua lub niag phem phem kawg nkaus li. Yawg thiaj li tsim dheev los. Thaum yawg tsim los txog, yawg hnov pog hais li no nraum zoov tuaj na: Koj thiaj yog tus neeg kuv nco, koj thiaj yog tus neeg kuv tshua thiab ntshaw. Ua neeg nyob los kuv hlub, tuag ua dab los kuv yuav tos. Yawg ib ce xob pob qa kaws zom zaws thiab yawg thiaj li los mus nrog kuv tus nus hlob pw hmo ntawd thiab kaj ntug. Tau tsis ntev ntawd pog pheej los thab yawg ces yawg thiaj li yuag tag thiab tho muag tag. Kuv txiv lawv pab me kwv tij thiaj txiav txim siab nrhiav ib thaj neeb los mus quas niag pob ntoo ntawd. Thaum tus niam neeb mus rau nruab yeeb, kuv nco ntsoov nws muab lub xov los hais tias, nej pog tshua tshua yawg es pog thiaj li los tos yawg, tab sis kuv twb quas tag lawm, tej zaum yawg yuav zoo lauj. Thaum mus txog rau hauv nruab yeeb mas pog twb mus ua tau vaj tau tsev rau yawg tag lawm na. Thaum kuv tsis pub thiab muab yawg quas, pog chim thiab quaj heev. Tom qab ntawd peb thiaj li tsis tos kom txog caij paj zeeg, peb thiaj li muab pog coj los mus tso plig kom pog tau rov mus thawj thiab. Los txog rau xyoo 2001 ntawd, kuv tus nus hlob kuj mus yuav poj niam thiab yug tau ib tug me ntxhais uas muaj ib lub tias zoo nkaus li pog uas nyob rau ntawm nws lub plhu sab xis. Kuv tus nus hlob tus me ntxhais no loj hlob tuaj mus, nws kuj yog ib tug me ntxhais uas ncawg kuv yawg kawg nkaus li thiab. Niaj tag kis sawv los mus nrhiav yawg koob thiab. Yog tias hnub twg nws sawv los txog nws tsis pom yawg koob mas nws siab tsis kheev thiab quaj tuam tes tuam taw kom txog ntua rau thaum pom kiag nws yawg koob tso, nws siab thiaj li mam nqig. Tsis paub hais tias los yog txoj hmoo es nkawd zoo sib thooj xwb los ho yog kuv pog rov yug dua los lawm. Tom qab no tus ntxhais xeeb ntxwv ntawd kuj loj hlob thiab mus yuav txiv lawm ho peb yawg twb tau tso peb tseg rau xyoo 2012 lawm nawb. Ua tsaug nyab Khe uas koj los mus piav kuv zaj me neej neeg no. Txawm hais tias nws tsis yog ib zaj neej neeg zoo zoo los sis ib zaj neeg uas txaus txaus ntshai los kuv muab piav tso rau es peb tau mloog. Ua tsaug. Tsoom me phooj ywg, zaj me neej neeg no ces tsuas los xaus li no xwb. Kuv nyab Khe thov ua nej tsaug ib zaug dua hais tias nej tseem tuaj koom. Ua tsaug.